afọ́jú lòjò fi ń ṣe kíni tó o bá ti sọ nǹkan kan ńlá lò ní ègèsì ẹ nílé ẹjọ́ ọba yẹn sọ nǹkan kan ó ti sínú o ronú sí dáadáa nítorí afọ́jú ìlòjò fi ń ṣe kíni ìbéèrè tí ó ti gbẹnu tán báyìí o tó o bá wí nǹkan kan tó o bá gba ilẹ̀ pẹ̀pẹ̀ tó sáà ti gbọ́ wọn bá ní à nítorí afọ́jú ìlòjò fi ń ṣe kíni. nítorí afọ́jú lòjò fi ń kù. nítorí adití olòjò fi ń ṣe kíni. nítorí adití nítorí adití tó o bá ti gbà á ó ti gbẹgbẹ̀ lẹ́gbẹ̀ owó nítorí adití lòjò fi ń ṣe kíni. èmi o ó lọ o nítorí adití ọ̀kàrẹ́ tó o bá ń blọ́ọ̀kì wọn tó o dé wọn sáńsà fọmọkùnrin ọ̀gbẹ̀gbẹ̀ lẹ́gbẹ̀ owó èmi o èjì o nítorí ronú sí adití dáadáa ẹ̀ta o ẹ̀rin o nítorí adití lòjò fi ń ṣe kíni. o ti ní nítorí afọ́jú lòjò ó fi kù gbàràràràrà ṣùgbọ́n nítorí adití ìlòjò náà ó fi ṣe kíni. o láǹfààní láti mú ẹ̀rọ ìbánisọ̀rọ̀ rẹ tó bá nìkan kó o pè èèyàn kó o béèrè lọ́wọ́ rẹ̀ kó o fi gba ẹgbẹ̀lẹ́gbẹ̀ owó tó bá réèyàn tó béèrè lọ́wọ́ rẹ̀ mo fún ọ ní ìṣẹ́jú àyá tó o bá ti wá láǹfààní láàrin ìṣẹ́jú àyá kó o dáhùn béèrè náà kó o gbẹgbẹ̀lẹ́gbẹ̀ owó. nítorí adití lòjò fi ń ṣe kíni torí pé sáà ni ó jẹ́